vamos a buscar el segundo paso intercostal. En el segundo paso intercostal. Aquí abajo. Teníamos que del lado derecho haciendo el paso intercostal y vamos a escuchar el foco aórtico. Y también a la izquierda y vamos a encontrar el foco pulmonar. El foco aórtico, haciendo el paso intercostal derecho. En el segundo paso intercostal izquierdo y vamos a encontrar el foco pulmonar. Aquí, por debajo de este foco pulmonar, había otro que era el foco de terra. Ya, en este foco de terra se escucha principalmente la válvula aórtica. Lo que estamos escuchando acá en el foco aórtico es la aorta propiamente dicha. Pero aquí, en este punto aquí, en el foco de terra, estamos escuchando la aorta, o sea, la válvula aórtica. Teníamos aquí, a nivel subsifoide, la apófisis del sifoides, encontrábamos el aurículo ventricular derecho. A nivel aprexiano, es decir, está el apófisis sifoides. Y en la línea medio clavicular, tomando la clavícula, trazamos una línea imaginaria, más o menos por debajo del pezón izquierdo, encontramos el foco aprexiano. Vamos a escuchar la válvula ventral o a nivel de la línea medio clavicular en el quinto espacio. En el quinto espacio intercostal trazamos una línea imaginaria de la clavícula izquierda y ahí encontramos o vamos a escuchar la válvula difusida. Ahora sí, esa es la teoría, la vamos a la práctica. Alguien que se pele, le seca la camisa. Sí, que bien bonito eso, vamos a la práctica, esta es práctica. A uno que se pele, pero alguien que se saque la camisa. ¿Cómo se llama esto? Ahí cae aquí, el segundo espalda. Acuérdense que dar la crítica primero, así llega ahí. ¿Y qué poco hay? Entonces ahí van a buscar el foco aórtico. Al lado derecho, ¿qué poco? Aquí la sifoide. Recupera. Ahora que tiene que practicar eso usted ahorita. ¿Por qué es importante? ¿En qué son? ¿Cuántos son? ¿Cuántas clases son por ahí? ¿Y por qué siempre son?
¿Qué es lo que está explicando usted con la tierra? Es la tierra, tanto aórtica como pulmonar, y cualquier alteración que haya va a producir el sol. Y no solo usted lo apunta. Hay focos que son de. Ya, no permitir. Así que ve. Mire, eso es lo de los soplos, es muy importante ustedes planificar. Porque hay otra cosa que cuatro veces la barra. Para ganar tiempo lo voy a explicar un poco. No, pero tiene que verificarlo. Tiene que verificar. ¿Se acuerdan del ciclo cardíaco ustedes? ¿Se acuerdan? En la sístole, ¿cuándo puedo nosotros el sístole? ¿Qué significa sístole? Que la sangre sale, ¿no? ¿Y por dónde sale? Por aquí, por acá. Entonces, ¿no? Por la boca aórtica y la pulmonar. ¿Qué ocurrirá? Que hay un grupo de o sea, normalmente el flow de la sangre es lo que se llama lineal, porque sigue usted no va a comer muchas anticuerpos, los ustedes así lo que se conoce como flujo laminar, pero si usted come anticuerpos muy lineal se hace. Y esto genera unas vibraciones que es lo que te va a ocultar y se va a convertir con nosotros. Entonces, ¿qué puede ocurrir? En la síndrome sale la sangre por la aorta, pero aquí está no sale. Porque está estrecho. Entonces, en la sístole, cuando hay estenosis, arteria aorta y pulmonar, va a ver nosotros en sístole. Sístole, vean. Sístole. ¿Qué que tú la haces? Entonces, ¿qué va a pasar ahí? En la estenosis de la aorta, la pulmonar, va a ver nosotros. Acuérdense que es ya aquí lo encontrar. Ahora, ¿qué ocurre? Una vez que la sale sangre, la sangre sale, ¿dónde queda? Entonces, ¿qué pasa ahí? Tiene que cerrarse porque no se respira. Pues si usted se iba a tener un corazón grande, ya la válvula no alcanza a cerrar. Entonces, esto es insuficiente. Usted va a encontrar en el inicio individual y psicología. Usted sabiéndose el ciclo cardíaco y ubica a los hombres. Yo soy el ciclo cardíaco y muy bonito para que ustedes entiendan. Y ustedes saben que el ciclo cardíaco ubica a personas.
desarrollo sencillo para el público y el Entonces hay insuficiencia renal y ella se da cuando hay hipertrofia ventricular. O sea, con corazón insuficiente, en otras palabras. Porque puede ser una hipertrofia del corazón cuando está una persona hipertensa se hace grande. Cuando ya avanza mucho, se entiende mucho qué pasó. ¿Se acuerdan cuando vimos el trabajo externo? Que se hacía grande hasta cierto momento, y ahí se corrompía la piel y comenzaba a hacerse ya agua, a hacer esfuerzo, y como que se ploma. Ya no se hacía sino que se cayera. Ya es insuficiente. O sea, mi insuficiencia cardíaca. Otra causa puede ser la anemia. Disminuyó la glucosa. O sea que el sodio no necesariamente tiene que ser un daño de la válvula. No necesariamente. Puede ser que el flujo está aumentando. Un corazón hipereficaz de todo un sodio. Una sangre bien viscosa de un sodio. Un daño de la válvula de un sodio. O de pronto mucho volumen. Yo lo que estoy aquí estamos hablando de todo de observación. Esto ya lo va a ver con más profundidad con toda la microbiología, pero le doy las bases para que usted tenga comunicación. Entonces, ¿por qué queda? Yo digo, a pesar de este nivel ciclo, usted no va a ubicar. También no se hace que no ubica nada. Aquí, ¿cuál es el todo tipo de ¿alguna pregunta? En el caso de comunicación interauricular también tendría que ser pulsón. Claro. Y también con el punto de vista. O sea, todo lo que tenga una representación que va a funcionar. ¿Alguna otra pregunta? Ausculten. Practiquen. Ausculten y ustedes. Pues yo le diría a él,